fight them? Jesus. Wetin you wan do? You want to switch up? Yes. You don't know say if dem call you say come chop, you go say no. You go chop for this Eko. Omo, no be small matter o. The Faxi. Okay. So na here you dey come hide, dey enjoy yourself. Genesis. Genesis, my good friend. How are you now? Yo. You dey look me like closet now. Come chop now. You know say na Emi Loko season be this one. Yes. Emi Loko, so I go eat. This one wan come to chop too. So you no get sense say dem say come chop, you no go say no. For Eko City. Omo, let me start then. Jesus. Wetin you wan do? You want to switch up? Yes. You don't know say if dem call you say come chop, you go say no. Eh? No, no dey your mouth. You no dey your dictionary. Eh? Eh? Abi you no know say na Emi Loko season be this one? You know whether I go see another one chop for this Lagos so? Eh? This is Lagos so. No dey do like this. See that boy. Who be that? Who be that? Who dey find me for? Who dey find me for? Ah, Genesis, na my letter you dey carry dey run dey go so, eh? For this Lagos, Genesis, I go show you say, eh, me I be Benin boy o. See, eh, make I tell you, Benin no be Lagos. Genesis, you better give my food now. Eh, if I come there, eh? You go hear word for Lagos. No one give my. Genesis, no, no one hear. Faxi man say una go hear word.